Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Au endang baka selama penatai aku ka becherita kita merindang kita ngena cherita ke udah disedia ka aku ditu. Nyadi ngambi kena mayuh agi muai peluang kena becherita aku ka terus nampung ke kita cherita aki kitai Manang Sangin ba tusun ke 24. Nyadi tusun ke 23 cherita tu leka ka aku naka bala sida sangin iya ke bendar endar berara ke api lebuh maya sida ke nunu. Taja pan reban empai entu nyengala rangkai maya nya. Tang masa angin ngemai sida nunu sekali utai ke nyadi amat tak nyau begemung api ke nyadi makai rima reban kenu ko cherita. Amat ka amat angus magang mai sida iya. Tang utai ke nanggul sida tu nangi laban sepiak kin kitu nya orang magang ke bumai deh. Enggai ke api nya tak nyerarai ngagai umai orang. Nya kenu ko cherita sida ke berarak ke api udah umai sida ke angus nya. Nyau sepat imat. Dini nya alah rarak deh. Alah palo api ke nyadi nya. Tang ma utai ke nyelai suai enggau sangin tak nginsap ngelila ke sida ke ngerarak ke api nya tadi. Tak enda ibuh. Nyelai ga dua iko mapai tu eh tak enda enggau orang betulung. Nyau peluah sida iya ngerara api nya balat nadai alah rara api kitai nemu pemaya makai kampung deh reban tai ke tunu dini nya alah rara deh. Kenu ko nyau sesengah seput sida ka luput ngerara nya. Meda baka nya sangin lalu. Besampi kenu ko cherita. Ngangau ke ujan no tau besampi meh sangin tak nadai bangat lama udah sangin nya ke besampi ngangau ke ujan peda tak enda nemu ku ujan mua hari nyau chelum aja sekali tak ngenyit ujan labuh entang sida ke nunu tadi peda enda nemu ku api lalu sekejap ah api nya padam. Nya kenu ko cherita, sida iya ke enggau nunu maya nya sida serumah, siku nadai bejako, enda munyi. Amat bisa penemu manah sangin tu kelia. Pia deh ko nya. Ukai tak semina tegal kering sangin tu. Ba pengawa ke bekenya pun iya nemu magang ngadu ke nya. Nya meh orang dia nyau pechaya ke sangin magang-magang. Kenu ko nyo nama deh enda meh api nya nyerarai kin. Laban bisa amat sampi tudah sanging tu tadi api nyu padam. Nyadi udah metemu nunu kenu ko cherita sida iya lalu mulai kediri ke rumah. Nyadi maya sida iya ke pulai ke rumah. Sangin lalu ngangau ke sida iya serumah begempung baru. Nyadi dipelaba ke sida iya utai ke deka dikerandau ke Sangin kumbai sida iya ka ni maya belabuh nunggal laban selalu iya enti kitai tu udah nunu deh kitai endang. Sigi belanggang tiga hari udah nya baru kitai nugal. Kenu ko cherita. Nyo datai magang sida serumah iya begelumu ba ruai Apai Dimah. Laban sangin ke ngangau tadi enggai enda datai nya. Nyadi. Udah sida serumah datai magang ngagai ruai Apai Dimah, nya ga tuai rumah sida iya, dia Sangin lalu bejaku. Tu Sangin ngempu aum tu. Nyadi meri selamat lemai ngagai bala kitai serumah. Au pengawa kitai ke nunu mujur enda umai kitai pan angus ga. Pia deh ko Sangin bejako, ati kitai pan gaga nadai utai dikebak taja pan nya tak berumpang kampung tang nadai meda kayu agi tinggal dumai nyu nyadi arang magang. Pia deh ko Sangin. Nyadi utai ke batang ka dipadah aku ngagai kita tu ukai pengawa kitai ke nugal. Nyu tekenyit sida iya. Laban nyelai enda utai ke dipadah ke sangin. Baru udah nunu enti nitih ke endang sigi pengawa ke nugal disebut. Tang tu enda. Nyadi beketo utai ke ka dipadah ke aku. Laban aku nyau ngasai ga lama amat kitai tu udah enda mindah. Pia deh ko Sangin. Aku tu ka ngemai kita mindah ngaga kayau besai sekali tu. Nyadi menua ke ka bai aku dalah kita iya nya Ketungau enggau Merakai menua Kanto. Pia deh ko Sangin bejako enggau bala sida serumah. Kenu ko nyadi mayuh meh sida serumah ke nyebut. Baka ni ku kitai tu ka ngayau umat padi umai kitai empai tugal pia deh ko runding orang ke bukai meh nya orang ke indu bala orang ke tuai meh dia. Tang orang ke regas orang ke rumpas alu beterauh manyung madah ke buka gaga debai sangin nya ngayau ka ngaga kayau besai. Kenu ko cherita nya nama deh sida iya nyunak dinga jaku orang bukai laban panjung sida nya tadi. Kenu ko nyadi ninga sangin tak ngemai ngayau tunga ke ketungau enggau merakai dia. Rundang lalu nanya iya, Kenu ko Enggat? Ka penda nanya, laban ke enda entu nemu utai tunga kin, menua sapa nyadi gat Anggat iya ke dibai dek kayau kitai nya. Pia deh ko Rundang deh nanya tudah Sangin. Nyadi aya ba Ketungau nya. Menua menua Apui suba. Angka agi bisi bala Apui nya din. Nyadi ba Merakai nya menua Ipong dua buah rumah nya ka bai aku alah kita. Nyadi dua buah rumah nya nadai bangat jauh ari pangan diri ka debai aku perawai ke nya. Pia deh ko Sangin. Bejako enggau rundang deh laban rundang ke nanya kenu ko. Nyadi Sangin lalu nampung jako iya baru. Nyadi anti kita ingat bala Jabing suba nyudah pindah kin iya. Nya nadai ba menua sida iya agi bala iya. Nya kebuah aku ngemai kita napat ke nya. Pia deh ko. Sangin bejako enggau rundang deh, aya iya rundang nya. Nyadi ninga tak nyebut nama pui kenu ko cherita dia mata rundang lalu melut. Noh peda sida serumah. Dia iya lalu bejako baru. Lalu kemaya deh nya kitai bai dekin digat. Pia ga ko rundang. Nyadi, aku tu ka nanya bala kitai ke sama semakai tu. Pia deh ko Sangin tadi. Angka bala bukai ke bisi ka enggau enggai kumbai sida enda ngemai. Nyadi enti semua udah setuju magang aku ka meri timpuh lima hari puang ke enam hari iya. kitai nurun. Pia deh ko Sangin. Au nya baru iya angat ila sida ensepi laban bala kitai Iban. Pia deh ko Rundang kenu ko cherita. Nyadi sida serumah nya udah setuju magang madah kediri ka magang enggau. Nyadi enda ingat sida tu tadi baru udah nunu empai nugal sida ke ka nurun ngayau tu. Kenu ko cherita nyadi udah sida setuju dia Mesangin lalu ngasuh manuk sabung iya Janti enggau Ladi nesau rumah bukai enggai ke kumbai orang enda padah sapa ka enggau. Pia deh ko Sangin tadi. Nya nama deh nyau meh dua iko nya ke padah. Nyadi orang ke dipadah ka Janti enggau Ladi semua setuju magang. Kenu ko ha iya meh datai ba timpuh ke ka nurun dia murang ke ari rumah bukai sama datai magang ngagai rumah sida Apai Dimah kia. Kenu ko nya. Nyadi udah meh bala sida nya niki, Sangin lalu bejako baru madah ngagai bini iya enggau indai iya Ipah. Kenu ko iya ngasuh Dimah enggau Ipah nyendiaka piring lapan enggau piring semilan kena sida miring sebedau nurun nya. Kenu ko nyadi Udah tembu piring nya disedia kenu ko cherita, dia Mesangin tadi lalu ngengkahka semua perengka kena ngayau begulai ba piring nya. Nya duku, sangkuh, macham utai ke dikena iya, kereban kena ngayau, pengaruh semua engkah dia magang kenu ko laban hari siti ka nurun sehari nya sida iya bedara. Nyadi udah tembu bedara semua ngintu utai dia. Tinduk meh sida iya laban dasuh tumu tinduk ngedang mimpi ngiga mimpi ke manah meh. Pia deh ko Sangin bejaku enggau bala sida nya. Nyo nama deh malam nya kenu ko cherita te enda berasai Sangin ke tinduk. Dia iya mimpi betemu enggau Keling. Nyadi, utai ke dipadahka Keling ngagai Sangin dalam mimpi tak nadai endal. Tang ka senya meh. Enggai enda bejako, Sangin, pia diko Keling. Nyadi, baka penurun dik ngayau sekali tu. Anang irau dek Sangin. Nadai tan. Dua buah rumah nya digasak ke dik sekali tu laban dik udah mantaika piring semilan. Kami enda ibuh dipadah ke dik nemu meh. Pia deh ko Keling bejako enggau Sangin. Kenu ko cherita. Nyadi beketu Sangin. Pemulai kita ngayau tu ila laban ke engka kami ke digelung Batu Nakung. Kami ke dipangau semua bisi nurun magang-magang enggau dek. Enda ibuh dikangau ke dek agi laban piring semilan nya udah setanda kena dek madah kami. Nyadi pulai kita ila enda tau enda kita ngaga gawai burung. Pia dek ko Keling. Nyadi gawai burung tu sangin. Nya meh dikumbai orang gawai Bujang Berani. Pia deh ko Keling bejako enggau Sangin dalam mimpi. Nyadi pia mega Sangin. Maya kita ke begawai burung ila anang ne ingat deh bini deh nya Dimeh. Iya asuh enggau naku antu pala ba ruai ila. Pia deh ko Keling bejako enggau Sangin. Nyadi leka kitai dulu ngenang iya ke ngasuh Dimeh enggau Naku Antu Pala lebuh maya ke begawai burung ila. Diatu kitai ngenang Sangin ke dani pagi nya. Dani Sangin iya tumu endang baka ke ngelama tu. Iya lalu duduk nginsap nganti bala bukai ke angkat. Nyadi enda lama udah nya angkat bala bukai meda ketuai kayau sida iya udah angkat. Iya nya Sangin deh. Nyadi udah orang angkat magang Sangin lalu bejaku baru. Bah. Bekeni ko peninduk kita malam tadi deh unggal akih aya. Pia deh ko Sangin. Nama mujur magang nadai utai nanggul nadai utai nekul bala kita. Ooh angat unggal akih. Mujur magang peninduk kami madah mimpi. Lurus. Pia deh ko sida iya bejaku enggau Sangin. Nyaut nyaut tanya Sangin nyadi enti baka nya manah meh nya nurun meh kitai tu. Pia deh ko Sangin bejaku enggau bala sida iya. Nyadi penurun sida tu tadi laban mimpi semua utai ke manah magang nadai utai nanggul nekul pajak ke menya tak bejalai sida iya. Kenu ko cherita kira bisi meniga hari meh sida iya udah ngejang ke rumah ke ba Nanga Piang tadi. Dia sida iya ninga munyi utai ke datai ne. Tak munyi ke pechah langit. Kenu ko petang dunya laban munyi utai ke datai. Ha nyadi sida tu tadi nyau serekun laban enda nemu nama utai ke bangat ngenyelai nya. Pia deh ko sida ke bukai. Tang Sangin kenu ko cherita iya enda sigi udah nemu utai ke baka nya. Enda ulih kenang kitai utai ke datai nya tadi. Nah iya ke ari kampung munyi ke patah magang kayu laban nya peda ribut ngemalat gelumbang balat mangka ke tebing. Kenu ko. Nyadi sida tu tadi iya ke bukai ngenung. Laban enda kala meda utai ke nyadi ngemalat nya, dia meh sida iya merening ngagai utai ke begelumbang ba ai. Kenu ko dia sida iya meda tubuh utai ke pansut ari alam ai. Nadai enda ngemesai nya. Tubuh iya baka tubuh kitai mensia. Penyelai utai nya. Tang pala ne peda sida iya baka pala ke kura tang bangat besai amat kenu ko utai ke datai nya tadi. Nyadi utai ke datai ari alam ai nya da peda sida iya ukai siko tak beribu-ribu iko pemayuh utai ke nyelai nya. Tang meh siko meh datai tak Mansang semak ngagai Sangin, iya lalu merap Sangin. Nyadi bejaku enggau Sangin, sida ke bukai tegenung magang, minta ampun aku chok. Pia deka orang nya tadi laban laun datai. Au. Enti enda pia ka seretai kita meh kami tu datai maya nya. Pia deka orang nya bejaku enggau Sangin. Nyadi enda lama udah nya peda niki ga bala mayuh. Kenu ku cherita baka nya tadi ga tubuh baka tubuh mensia tang pala orang nya tak lunjung magang-magang tak baka pala baya. Kenu ko nya orang bukai amat tak serekun neh. Enda nemu nama enda utai nya. Nyadi amat antu meh sangin tu. Pia deh ku sida iya. Laban sida iya meda utai nya ukai bemunsuh enggau sangin deh. Utai nya ke datai endang nyadi ke bala sangin nya. Lalu beberap enggau sangin lalu bekelala enggau sangin siku-siku. Kenu ko. Nyadi baka nya ga. Siku ari sida nya tadi lalu mansang ngagai Sangin, merap Sangin. Iya pan minta ampun ga. Nyadi beketo ku tau madik, minta ampun ku laban ke laun enda datai baru tembu nugal kemari. Nya enda sertai kita. Enti enda pia ka sertai kita ari rumah panjai nyin. Kami sebuat tu. Pia deh ko orang nya ga bejako enggau Sangin. Amat alit endal ati sida serumah ninga orang nya ke datai tak bejako enggau Sangin bekenya magang-magang. Mayuh meh orang enggau sida tu. Nyadi. Udah utai ke ari ai datai tadi dinga te enda lama utai ke munyi enda nemu ke munyi ke patah dan kayu ari kampung tadi pan datai ke iya. Nyadi tubuh orang nya pan besai tang chelum magang kenu ko tubuh baka kitai mensia tang pala orang nya baka pala remaung. Kenu ko cherita tak datai nuju. Sida sangin nya pia meh tak bisi beratus ratus iko kenu ko iya ke datai ukai tak siko dua. Nyadi pengudah bala bunsu baya, bunsu gumba, bala remaung ngenatai kediri enggau sida sangin dia kenu ko cherita dia meh bala sida ke ari Gelong, bala sida ari Panggau. Datai magang-magang terengkah ba mua sida sangin dia. Nyadi nyau mayuh bala sida iya orang ke ari langit datai magang-magang ba sida sangin dia. Kenu ko cherita. Nyadi udah bala sida datai magang dia mekeling lalu bejako. Bejako enggau sangin. Nyadi beketo keto sangin taja pan bala kitai tu udah mayuh datai ditu dipeda tang kitai tu agi bisi orang datai sangin. Anang ninggalka dua iko nya. Nyadi kitai tu nganti Sengalang Burung enggau Menawa Jugo. Enti seduai nya udah datai nya baru kitai tau mupuk ari endur tu. Pia deh ko Keling bejaku enggau Sangin dia. Nyadi orang bukai enda munyi ninga ke orang ke bejaku enggau sangin aja. Tak semina mata ke pelik-pelik meda laban enda kala meda utai ke ngenyelai nya deh. Nya kenu ko. Nyadi enda entu bangat lama udah sida ke ka nganti Sengalang Burung enggau Menawa Jugo. Kenu ko dinga sida tak bekechia utai ke datai. Terebai deh ngagai sida kiya. No. Sekali sida iya meda tak bala menawa jugo. Chukup mayuh terengkah dia. Enda lama udah nya terengkah ga bala segala burung. Kenu ko cherita nyo nyo penuh endur nya kampung dia laban sida iya. Dini udah tan deh. Agi ke nya ukai orang sengapa ke enggau datai kiya. Nyadi leka kitai dulu. Ngenang bala ke mayuh datai dia. Diatu kitai nyu ngenang rundang aya sangin ke enggau sida pindah kiak baru suba deh iya ke debai sida iya. Laban rundang tu enda kala meda kitai mensia baruh hari tu ngayau begulai enggau orang panggau, begulai enggau bala antu jelu baka nya. Nyadi sekali tu kenu ko cherita lama iya enda menggesap ngelila ke pemayuh bala orang nya. Nyadi ngelama tu mimpi pun pedih ka meda orang panggau. Pia deko pikir tudah rundang tadi deh berunding. Nyadi sekali tu tak nyengenda orang panggau remaung menawa jugo orang ke ari alam ai bisi magang datai kitu. Uhh ukai ke bula-bula. Pia deko runding-runding amat antu angat sangin tu enti beketu. Tu baru iya ila nadai meh munsuh tan laban kitai tu. Pia deko ati iya din mulut enda nyebut enggai agi iya nyebut laban orang ke datai kiya da peda iya endang nuju sangin magang-magang. Nyadi sangin tu meh orang ke endang sigi berantu sida iya ke dia. Kenu ko nya. Nyadi udah semua sida nya datai sangin lalu merening ngagai bala sida ke belakang. Peda bala sida lama enda bejaku nyau baka ke mati kutu deh meda pemayuh orang nya ke datai orang ke enda kala da peda. Tang taja baka nya Keling lalu madah, Bah, bala kitai tu udah datai magang nyadi mupuk kitai. Pia deka Keling nyadi sangin enggau Keling dulu ngerumpang jalai ke sida iya. Kenu ko cherita nya, nyadi udah nya tak ditangkanka Laja enggau Punga. Bungai Nuing enggau Punta Raga. Kenu ko udah nya baru Dana, Ladi, Jawi enggau Janti. Nya endang sigi manuk sabung sangin sereta enggau bala mayuh ke sama enggau sida iya maya nya. Kenu ko nya mupuk meh sida iya nurun tadi kenu ko nadai utai nangi sekali sida nurun sekali tu laban kenu ko cherita nadai utai deka nangi ke. Bekeni ko munsuh nama utai delaban ba mua ne nadai metan laban tu. Ukai orang sengapa enggau ngayau nya. Meh kitai ke ngena piring ngena ading kitai orang nya meh deka ngau maya kitai ke gawai bulu. Kenu ko nya. Nyadi kenu ko cherita nurun sida iya bejalai bentuda udi. Amat tak nyau tekigang beterauh sida iya ke nurun laban ke nyu nadai takut. Bekeni ka takut? Orang ke enggau sida iya nya enda ibuh ngelaban pe sida iya ambih meh munsuh. Au nya kebuah sida anak takut. Nyadi mupuk meh sida tu bejalai kenu ko nitihka pemai Keling enggau Sangin. Sida iya mupuk, jam kitai pan mupuk ga. Nyadi peninga au cherita Manang Sangin ba tusun ke 24 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 25 dinga kitai baru uhh ba hari ke ka datai. Nyadi aku enda nemu ni maya ke bisi hari tang aku tetap becerita kita amat meh berapa minit jam nya agi tang aku ngan nyadi mungkal iya mekang mekang nyadi awak ke aku ninggal ke ditu meh. Cherita Manang Sangin ba tusun ke 24 tau. Nyadi taja pia arap kita teperindang ngena cherita ke bisi dikenatai ke aku ngagai kita uhh sekali tu. Nyadi mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih.